bwakire omwancho morigereria rituko ria rero rituko ria Jumatano ekerondo chinga chitariki na 23 mutinyiga okane karibu sana semiroberi ya Getembe TV rituko ria rero na kwariganire asinchira ere ya bene nabo igo rituko ria Jumatano ekerondo twarigeria mangana ya basubati twarigeria mangana ya basae korende ekerongo chaka chinsa cha bono mambi nigongo konyoria nga nonye na mutukaria mabe nigagotwara chinsa 24 chioka nga nonye even the worst days have 24 hours nga rituko na libali bena kiririo koranga watu ali rituko litambe nga chinsa njiri kero kene ne mechanderio gwetera nero kogera kwaranga rituko ria beire eri gotambea lakini no konyoria nga ekero lisase likolimera gose ogoikaransa kwarigereria sunset ni gintu kia maana kigimanga igekero kwanya opportunity yokorora buna risase rikorimera eyo nenchira emo engia yoko relax omubero obongo bwao onye kwabere kugutwara chinga kichingo ngo kwabere kugutwara rituko litambe kanya riri mara bokoranga risase ngorimera rire oikaranse origereri oromuna rikobarira gocha chinse mochiria cha abosongo ase ikigusi karibu sana mwancho murigereria nerinde tunyare kusanga asobwamo nchinkruko Matilda Ovaiwa igonga itukondiri iriko balitambe kubwayane ngakirokora nanyo gotebanga rero ana twari rituko litambe na watebanga ne litambe ndianya gutambia chinsanchiri kama ni 24 hours ni 24 hours igonga matukonsi nigare ngaine otatigarende nga ndirorora rokoranga iria kugwera gose iria babuno mwako mugima asinge njokero kende ikiobororo no kunyeranga kiro kwabo kire mambi abono iranirio mungurumbi abono ekiagera nabange barigetie gutwara afya ingia nabange barigetie kora amatukubuna yaiga barigetie konyora obo moyo chinga kichiga korende nyasaye okorire ogwanja kwa iga ekerore bia chinsa chabono wambi nyara kundikira nonye message go chaiga studio onte binga nombwatete chinsa chiga chabono wambi rero igo nkobanae goika chinsa chomwero kigima igo onye kubwate ujumbe ende yonsi otete kolika usotete kusanga na bancho bao family yao na boigo nonye nabasani nyara kundikira gocha asinambe yo 0726 4473 67 na boigo onyare konyora sichinsa mochiria cha Facebook na YouTube igo mwancho murigereria karibu sana erinde tuchako murobero yiga obwetwani yagetembe ase inchira ayobwa mondo tinga yabutukire erobo igoro yechinsa ikomene ibere chafono wambi kuri nene chinsa chindonge cyo konyora ngekero ko igwetwani kubuga tugutoburangeti soka bwati kibogi kiagera obworo obwo nabo bugocha kogera amatukande kaocha konya gotabanga ntare kumanya zitakiria asubugi mobiga kose tutakirio ike chinga kyonya gotabanga ntare kumanya Wilfred Matundra koro ase studio ya kabere higo mwancho murigere amanyire tariao ase kwa mbotire koro mambi yabono na bigo kerengere rikya ongerekere ituko rya Jumatano ase kwa bogire kwanya gutwara rituko litambe kwanya gutwara rituko gitokoranga rero mboche boire konyoranga neke mambi osenge ntukigi yako kechi konyoranga kanyete rituko ririere lakini rende ngakira engaki gosekere biro ebyo nabyo bikogera omonto koinyora chinga kichiriore buya ningi gekoirera ngakikero omonto are buya komanya umaite tokomanya ngaki mbuyore unless kwaraitire mechando gete nario komanya ngakero ore situation gete ebinto mbiri bya ekero rasense mogete ebinto nigo bire bya korende asinjira yo bwamo tunyare gusanga rituko ria rero naye goika omoerio korende nekirongorigeria asensemo yekionga nigo rituko rigoro ase chinsemo chiri gosase egeti kia etierio igotoka ime ye constituency ya Bonchari county ya Kisii bono amatanga ya batatu bari banyarite kubwateraniwa ase umubasokano bwenyomba ye gorofa yu yanyarite kugwa ase chinsemecho amatanga yo anyarite gokorekana nekero egati iyabarai banyarite gwikira naroro nabo igo kwena na engora yabo gochiase chi family chonsi chiri chanyarite konyora amakwayo omusakito kura ase chinsemecho nanyarite gotoboera oroboti rokubwatia sinjira engekera namatuko 12 aetire maega yoko wa kwenyomba chinsemo chetire suneka na kubabwaterania abasacha batano abo babete bagusia magimabo abwabo asa matanga yoko baenia abasacha batatu bekenyore kemo kurwa segwodi ya bugya kumwime yebunge ya Bonchari
abaiga nigo baumeranete na makweli amu basokano chingaki bare kurigeria chiamate chiabo. Umugwimenire bwe county ya Kisii Doris Saburi nabo igo mu deputy speaker Jacob Bagaka bwe county assembly ya Kisii. Kati yabo nabarai ao nigo baikirana chinsomecho munenchireje mo yokoena na engora yabo. Kila siku huwa tunasema amuka nenda kazini. Alafu watoto wanafurahia, wanajua baba mama anarudi na chakula. It is very painful. Hizi familia zote Mungu awapatie neema na Mungu awabariki. Mimi sijaifanya siasa kwa matanga, nimewapea pole zangu mogotikarabuya. Naende mbata bipole. Na inchi na chira asokorenta pole yane na mbeya masi familia jisatu. Ngatiga igagisa basi kibuguma bwabo. Na nyorte nafasi nomungu na bomo gavana tukaenda baka chinka chiabo asinge njoku barutota na kubao baremu. Family pole sana. Kiagera bona muri familia yamo na tebire pole sana asinge njo ugusiria abantu baino. Mangana ya kurwa kabete twatarire nainu twabeire nainu. Asa magomba manene go bana bagikirege kore kyo gutabwatia amachiko yobwagachi ngana bonege nderete kuirira obutamero bwechi amatechi nyinge. Enyomberia ekere tuachiete kwenye bwati. Ntuanyorete na aba engineer be county amaraba to ba NCA mbali geteriwe babale ko kanyu montori tagaendera kuagacha enyomberia. Omontori akaenena akagendera kuagacha nebichuma getemwano chagendera kuagachira birobyo. Chinga kiechicho siasa nigo yana kigwa asegetige iterio. Aseba kireke uko oyo kabere omuwaziri w'obulendi bw'eme Dr. Fred Matiang'i kuburia burai bwense asobochori bulebosio. Ninaongea kama Secretary General wa UPA, chama ambacho Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i atatumia kwa kutafuta serikali ya 2027. Na sisi tunataka kusema ile serikali ambayo iliyoko kuna maovu mengi ambayo wamefanya. Kwa sasa hivi tuko na kitu inaitwa SHA ambayo haifanyi kazi. SHA inafanya kazi ama haifanyi? Inafanya haifanyi? Kumekuwa na shida mingi, pesa ya wananchi inatumika vibaya. Na tumesema Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ndiye atakayekomboa Kenya. Ekyaba gusibono ko ikatwebe kama bune nyumba yo mugusi. Abantu bonse kibisa ko bansire kwebe kama. Kabagenderete kwebe kama. Yabanale ko batebanga intwa bagusitwe bekiramo, twa speaker tole maega ya Matiang'i. Amangana alibali ko sireli kurogorogana kunyamira ngamaraga bakoleta baraga igai mogeta kagende press ya katebanga ya Matiang'i no mwana ominto nje na motige yeko geryo. Amakweli ya igamo basokano ni gobono aichanetie abange ngaki serikali bono yaburiwe kwenekyanga obotuki bwakorirwe bwesaine nabo igochi amatechi gachanyorire oboene bwabo. Naleta rambirambi zangu kwa wingi sana hapa kwa sababu tumewapoteza ndugu zetu watatu, John, Boaz na Richard. Huu ni mkasa mkubwa. Nataka kuungana wenzangu viongozi ambao wamesema kwamba haki itendeke. Kuna utepetevu inaitwa negligence kwenye upande wa mjenzi na kwenye upande wa mamlaka ya serikali. Vile mnavyojua, yule mwenye nyumba atapelekwa mahakamani na atashtakiwa kwa kosa la manslaughter au murder. Serikali imokia atua. Serikali imokia atua abana bali banyorobo sibole bwabo. Familia nyorobo sibole bwabo. Kuripotele kitaseni kyao kiagatembe kuroiga segeti Gaterio Grounds kutoka ime yomuchusuneka ebunge ya Bonchari county ya Kisii literana ni gonkoro kwa Dipon Asanya Wancho murigereria gutigana nayo na koika ase chinsemo chiria cha marani kutoka ime ya bunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii niko omosubati Rebecca Zablon oyo konyora nande twakumanyiria rituko riabo moisonde igoro yere gotigara kuba umutakano ase miaka 5 nabo igo nabana bae batano ase bono babiri bagutwara omochando omonene kigima na abo igo babiri bakumenyera obutaka obobe
goikira bono nekero igitasili kia getemi kia nyarite gutara gucha ase chinseme icho rituko riegoro ni gobono anyorite kia kwegokeria makiga ikiombe kimugitari kia serikali gekuragwa nere Joshua Nyarenchi bono nigo ababwatania korwa ase kiombe kio banyarite goika ase nkayae nabo igo kuchaka kumwagachira enyumba nabo igo nekero bariteira yoguchikone kebona abana bae banyare konyora obuwenia nabo igo banyare kubwatisia bari bonsi babwate wanchokuya elyo kone kibona abana bongo chibare konyora chisemi ase amatuka yaiga korene umusubati Rebecca Zablon bono nigo ari no mugoko monene nekira bono akwereneria mbuya mono asinchira yabene gochase bonsi bari banyare kubeka okoboko ase okomwa obokonyi Nili tukairimo rioka riaetire kuruegeta seni kia getembe kimurikiro mugano w'obugima obokongu bw'omusubati Rebecca Zablon asorboti rwabene ikiga uyo orerete na kuboria gukonywa kubwatekana no gukwa kumugako ye kuri umwaka w'ekiri 2013 na gatigara kali na abana batano nabono nigo bugima bwa mukongerete timbwatikende ngori no sukuru abana bakwanda basali abakobera isiko sukuru mbali kochi ndagera ngwende konde ndagera yamawo toka ndacheti akonde tokorara tokwana mwasabera to igama mbreke gosira to mahuja twarara sinkoregasi kubatekana nayo musubati iga n'abana bae niguritukulia rero omugaso babarira niye magiga yo guchaka kwagachirwa enyombenya inse yekiombe kemo gitari ye serikali ya Joshua Makori Nyarenchi uyoro mwakili kurwa sense ya Canada kulinde oromo byare webunge ya Kitutu Church North nechinga kicho Rebecca oteba bonabono utinyi wa maliga naigure bya mwanga gachire nyumba bya nande bya natwereirwa matuka mangi sana abakire bya mano wakanyore nchimbi mano na bakonga gachira na inumbi mano nasati gakoro muruberi oyu ngendra ko baigo tingonya gutweru etangala ni gwake popo wetera asabisi ya Nyarenchi abo bisabaiga bakoragwa na Stella Tinega na Edwin Otachi Nigorero bachakia bene ubwagachi w'enyombenya ase amatiga egetambokero bateabuna ngwetera sugusukiwa no moyo bugwancha twaroche abali igoro yo bokongo boro muchio yase TV ito ya getembe inde ekerenga yeto no gokonya abantu bali bari resfan rebase community twachicha tuchakoranga mboko mukiborororo tonyole go solve twachalende twanyolere ng'enyomba kene nyomba teyo bono muroberi twansira igano igwo kwagache nyomba muroche yarenga atagwire twansira omusingi inde tumubekire nyomba kurwabu na inda abana bale genjera tuligereti bale health wise mbali buya tubwato program tubaire nyagitari baligereriwe because ndoroche ngamba bwate shida ya malnutrition baligereriwe bae wa maliogo alafu tumakorana kini school chiko igoru tore sento basira abana babagende school omwana omanyetekerale abwata fiengia no bongo bwaye bokoba very sharp lakini onyoro mwana mentally kari disturbed to kunyoro no nyene skuru ga kugenda gusoma burungi nakikiagera twachaga iga torora abana aba tobatebinga no toramona barabo nabo tokoba mentor so that bagende school nabo tokoba mentor at the same time babe health wise buya sense mwende getambo kirekiga ni okiago kigati yabamenyi abo bayikirana na barabo batebaiga abwato bakongwa sana kwini ngambia mona mwacho makonya waro batandikitega mbwe umutwira aga mona kwini ngambia mona mwacho makonya mwayo simboro kane ara kane kema kwa kwita mutiosa tamte no kende aba badire kwa gata ngo bakira ngambia mona singe mubwato moyo yoro murabu machira konya mwana bunoyo musibati bunoyo no baguma bwarebe kandi ukino ukimutungu cenjibore abo muntu kubwama nabana barebeka tukubakira mbiyamana
Joshua Makori Nyarinchi nigagendere kuba asomo stari obosyo asogotira chiamate au kurwa sorogongo rwogusi echigenderete gwetera amakongu au obuya boigo bagenderete kogokerwa asabana boda abagenderete kwagachira bibanda aborokigwa bakorirwa uniform ase chiskuru egati yebikundi binde binge chinga kecho boigo Lutik Marobe nigara abatyotereria betimu ya Manchester United kurwa soro sagia rwakisi abo boigo mugaso rero bakobo bokonyi au asinkeiga egati abo chindagera chianga egati yobokonyi bondo bonge oboigo wabotukwa kurwa somuske Rogers Moturio Guardian nobokonyi bonde ni boigo warolekanete kurwa bo litukolegoro chinga kigetaseni kyagetembe kyamolekere torbo tyoroiga asabarigirira bande boigo batumete bitoro bakoragwa na Dennis toikire gaiga anya twara rokani nkora nyombe yoragatuga umutare muyana ototangana okorokunya rechi kwa gakire by mampi wacha ndagera eitwa kwa nyaba sana kuri town oyo mobo Rogers Muturi wate Gadman apakonya na abandi bali ba Manchester bapakonya ikona ada gosaba onde bwanso kuno tune story eyi nyombeye iyo takonya muswati musaragere naga nitoko kani na wate wana bakonde school next week still muy golere lisieri mocha mobe kokoboko nyasaye nabakonya Nkuruba dirigeta seni kiagatembe kuriganse bunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii. Elterane nguruku Daniel Untiri Mwancho murigiriria neritukuria igoro ekira bono ababoteni ao baringe guchingira World Earth Day nigo bono abo bari abarikia bake ebe bitabu kuru ase county ya Nyamira banarete kumerana ase chinsemo chimanyekane tugusase kanisa yege Adventista yake ya egotoka eme yekerenyo ebunge ya North Mugirango county yo ya Nyamira nabo igo nekiro banyarete gusimeka emete na goteba nigo barache kwanekia buna bagenderere gusimeka emete nabo konya kolika ebitabu ebingi bunenjeremo yokogenderera kwana na amaigelio gocha ase abamenyi bechinsemecho na se ensemo yogosimeka emete nigo batebete ekirenga nokonikia buna liroba liagusi gose ase chinsemecho liabere likonyora embura elia ekerengo kili embura goika ekerengo kilia ekiganire umasegeto Fatgadi December cross county ya Nyamira norobotyorwa sinjira ekobo ekirori tkuria rero ride erio bosera bwense nigo ekiombe kyabariki abake abo bare aborokiwa bagosoma ase sukuru gujakira area yoboroso kuika area ya secondary abo bachiramo na kurika ebitabu abwase bono iga barikire kuika ebitabu bitatu nigo rero batwara omoyiga wo guchengira ritukeriga ase basimeka emete ni wanafunzi ambao ni waandishi wa vitabu na ande balikire vitabu gwetani vitabu bitatu na babonse buna mubarocha na banafunzi bagosoma chi school bali ko primary junior secondary na bale chi secondary schools na ntobwata abande bakora last year baguja join na university so ninje ngobakora mentorship tobwata bana ga wanafunzi yange 25 gange yaitenene no kulike vitabu as many books as our lives can sustain us na gusimeke mete menga sobonge korengana n'umwarimu wabo ogiye kubatieria aborokiwa abaiga nigo akwerera igoro yekirenga kyabo keritkuria rero kyogochamo na guchaka ogusimeka emete twasegetirwe gochengera litukeria World Earth Day tosimike biriri emete mia ama nemete indigenous trees menge yabo ebwate herbal medicine anene mono to conserve our environment tosimeke emete asobonke na ende tobwate sio musiko itomuske William Ruto as aspect ya yoko simeka 66 billion trees Kukwana kurase kanisa yegi Adventista yake ya igie gutoka imenye ward ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira nigo abamenyi abo baitaine asaya iga nigo babwatuka obosemia bwabo igoro yobuya bogosimeka emete buna area ye avocado enjira irakonye chiamate chiga chokonyora wainze chiobukado mjibwate chibesa igingo batenga nyendi abantu mwanje mwezi chiobukado ya kireta bauti madukale ya kireta bauti giro jiji nyenge
sikwama sana watu akonya kwa konyukuru na abaragia baida bana bona bona amosinyaligo bare batokonya bindi bibere ko mugabe konya abana aba egere aro baje ko bato gotoro umubuya ujibuzi aiga ibasaba serikali enene kubatirana amone serikali ye county gochamo na gusira ebyegwa na ebiga ono iga CPC yagire igetagete abana abanyore ebintu buna bone ebyewe bikebike nabona baje ko like bitabu yuma de bitete bigorwe mo ba support egere bitabu bibuje bigorwe egere banyore baranyore finance kidogo ira bakonya akene mu bigore bitabu ne ebiya sana mu biso mime abakore bitabu nga batemete kulika na abana bakebale batemete kubirika konya abana bona utwanyore abana ba mambia tedi buya oranyora umwana bwate talent lakini kwanyora nga no alinchiraga agenze gusubura ikaranse bosoro abandi bimuka baji kunyuse marwa abandi gusinya sore gusingi kiango ya nyoro bugimo bwabo kadeki basari asensemo ya magendero nigo bono omoskeza ire janda uyore mujumbe onyaribari chache county ya Kisii ritukoregoro anyarite kusanga anabamenyi ebe chinsemo chiagesere kutoka ime ye ward ya Ibeno ase bunge yo nawigo nekero anyarite kubaganiria buna nachikonekia kira omoche osekira enyomba ya twarire chinguru chiestima na boigo kaukwana kora ase chinsemecho nigo atebete eyo nenjereyemo yokogendera gusira abamenyi banyaribari chache anene muno chinga kichiga abantu batabonete kuburwa chinguru chiestima na anyarite kwikirana ase ebarasa ase chinsemecho chiagesere na boigo negati yabara ibande abange museketo Daniel Ontiri no roboti ro asenchera engi nase wodi yebeno ase bunge yenyeribari chache ase county ya Kisii asa bamenyi bagesere omugasorero bamwarigani mubunge wensemiga omuskeza irijanda ase taro ya magendero ya bange bagokera ukwana chinga kecho moske janda nigakwanira mukyoye bugosiria obutumiki webibeya ase nyaribari chache nayankorengana nechire cyarire tabamenyi bensemiyo chinga kyaringe kuri kirogo cyobubunge. Nimekuwa nikijaribu kuhakikisha vile nilisema wakati ya kampeni kwamba tunataka tuhakikishe tuweke stima kwa kila kijiji, kila boma ya hapa ya watu wetu wa Nyaribari Chache. Hii mambo ya ekebea nimepiga marufuku. Ukwana chinga kecho nigoboigo hasege tabasae kogendera kwebangamo na gukonyeka kurwa sikegancha Nyaribari Chache. Igetambokero atabuna kibwenete kubwatirirwa elio bekonye baraboka banyene. Nyinyi mulinichagua kwa sababu munataka kuona maendeleo, si ndio? Na mimi ninataka kuhakikishia mbele ya Nyasaye mimi nitafanya ile kazi ambayo mumenipatia kuhakikisha barabara zetu tunatengeneza, kuhakikisha vijana wapate ajira, kuhakikisha wamama na vijana na wazee wengine wapate pesa kidogo wajisaidie kusonga mbele. Asege karo ikyo boigo nigo agikere gati yabarai abo bakumurage kyara asomurobulyo ye bokwene no bokonyi wechindagira. Nabuna abange babo tibomanye tigoro yobotaka. Ati wanasema janda kazi yake ni kupatiana tu mchele, sukari, unga. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie tofauti ya janda na hawa wengine ni kama mchana na nini? Na usiku. Mchana na usiku. Na mimi wakabla wazazi wangu wafariki, because baba yangu alifariki na mama pia alifariki, lakini walinifundisha ukiwa na kidogo wepea hata jirani asilale njaa. Igoti gatubwaterane onde bwensi ogoja nane nabatete ngeibeno nto kanya abantu bweshimo wametumbua sana, wanatoka ward zingine wanakuja kukutusi hapa Ibeno. Moske janda ni gali gati ya barai kurwa sorogongo rwagusi abagendrete kubeka omokia kigima semeremo nichinga kecho holira gucha kobeko mokia hasi chipara na kogendere gusuguma ibirengo bya masomo nkurubateregeza seni kyagatembe kurega Nyaribari Chache hasi county ya Kisii. Ertere nguruko Daniel Ontiri.
Naboigo omowakilishi wabasubati koro ase kaunti ya Kisii omosubati omoske Doris Aburi donya nigobono anyarire koboria serikali ya kaunti ya Kisii enyare kwenekia buna amario gotari kobora ase chinyagitari chonsi chirichire inse yoboteneneri ebwe serikali yo ye kaunti ka ukwana ditkoregoro koro ase chinsemo echo chabunjari ase amatangaringe nigobono omosubati donya anyarite goteba ase chingaki chonsi abantu obonsi gusaba menye ebe kaunti ya Kisii egero bagoso ase chinyagitari babonete konyora amario koro chanjo baka amarioko ande onsi. Tetanus, anti-rabies, tulikuwa tunalia hakuna dawa, lakini siku hizi nasikia hata anti-rabies hakuna. So there is a big problem. Kama kuna kitu abantu baminto Madam DCC, sasa kama hakuna dawa hospitali, hata kila mtu akikufa, nani atatupigia kura? Afadhali hata mpate dawa, mukose vitu zingine. Gosena kia abantu baminto. Yani mwenye ana communicate kama kuna kitu devolution ilitupea ni mambo inaitwa health. Health ililetwa kwa county, ndio inasimamia. Tafadhali, nimesikia kuna watu wetu wa county hapa. Wacha dawa ipatikane hospitali. Hiyo ni kazi ya county, sio kazi ingine. Pea watu dawa. Ndio watu watakuwa na nguvu tena wapige laini warudishe hiyo county kwa ofisi. Musinyime watu dawa, yani dawa gaki kama leo gabenyagitari. Kwa kumalizia sitaki niwapatie maneno mingi, naona inataka kunyesha. Mimi chief, wakati ulinipigia kweli mama hospitali, boss akanipigia akaniambia hata kuna mtoto anasoma Ichuni Girls, vile mama alikuwa mgonjwa, mumetumia pesa hamuna. Sasa huyu mtoto tukamweka kwa list ya full scholarship. Tutamfunza mpaka amalize. Boigo kusingirira amagendera nigo oyore omo MCA bwe ward ya Masimba omoske Boz Mairura anyarire kwerera gose koremia abamenyi bechinsemecho na kubatebya buna nache kubatoka gosenga umuroberi bokona na chibasari no nkochiore gokorekana amatuko amake arebosio bunencherere mo yokogendera gosira chisemi ase chinsemecho ward ya Masimba egotoka ime ya Nyaribari Masaba county ya Kisii. Sio nyorete form aibono tegia mato gotumanda mangana moche kuichicheke Masimba ekire gari konyekere kotin nkiaru etororo abaruari wanyagitari wa free medical camp from Oasis dera bareria kerage sorry dia Pius not Masaba maambimba to kesirorokwe ndo bwata mangana ya mauga ko muruma amaino amaruire mbalimbali okola ndo ruari for free mbatu ate mbabwata mariogo bakoba gioka nekio monge na donya toto ikaro ikine kiawangi ne kiawangi ebibinde nyamwea watu watakutana hapa kwa uwanja lakini bonandigereti bateye bakone buchi mutu wa 2027 akamuraga kena kawe Daudi agaitoro lioyo kulia Daudi daitete kulia nyanga nara batana na gosena kigo sena ki ekarangorge nyanga buya ndoko monyakani birundo yake ekarango murire buya ndoko nyarana birundo. Sasa mimi nawatakia mazuri, wakati ikifika tutajirusha kwa uwanja, ile kiti nitatafuta, nitatangaza. Na sasa ni Wancho murigiria na boigo aba governor na bakonyi babo aiga asense ya Kenya barachie koba bakonyora chivesa chabo cha retirement gose pension ekero oba kolire chitamuchiri bakobera asichi abisi kubwatekana no muswada oyobekire ebosio obwe bunge enene aiga asense ya Kenya onye abajumbe bakuchwaka omuswada oyo onyare gweta nigobono aba governor barachikonyora obokonyi gose barachikonyora engeri eyo koro serikali. I saw the former deputy governor of Vihiga, Mr. Maswach, selling firewood. And I recall very well that when I was the chairman of the Council of Governors, we pushed this issue of pension, the pension for former deputy governors and
former governors. Unfortunately, this has not been successful, but I don't know why there is a different treatment in that the state officers, we have members of parliament, members of the Senate, they are getting their pension. Even me, having served the years I served in parliament, have some pension that I'm getting. You know, we should, as a government, we should respect even leaders in retirement. I highly recommend that now we have a new SRC commissioners in the office. They should take this issue seriously. Gutigana nayo ni gobono umurai wense muske William Ruto anyalire guchaka gusena anyalite guchaka itaro yaye yabene gucha ase enseri ya China ayega magega yo kwariganirwa no murai wense yo manyikanete buna Xi Jinping ekirabono muske William Ruto anyalite gwikirana aroro litukorigoro maragoba na boigo no murugio yo gose first lady Rachel Ruto na boigo omo waziri omone usoyo tenete aba waziri muske Musalia Mudavadi negati ya baraibande ekirabono amagendero ali bagendete ukware gose ali umurai wense anyara kubeka kwa omostaria obosyo gocha acid gose acetare yo yaye negate bete guchare konekia ense ya China na bogense ya Kenya yanyalire kubwatirana anne mono gukini amangana buna bono infrastructure koroswa which para ne bintu binde ebinge aiga asense ya Kenya na boigo gosirana asense mo eri yo bonchoreria. Mwancho murigire nakorwa ase kiunga obonjere nigobono bali bara abonjereria abakabake bono bagendete kwegwa omoyo na boigo koremigwa ane mono nekiro bono chinga kichiga chabere chikoba chinkongu ukigima chibichecho ase nsemo yobonjere na chikubwatia. Tunajua youth wengi ndio wanasumbuka, hawana kazi, hawana vile wanaweza kuendelesha maisha yao. Ndio kwa sababu serikali ikaja na hizi project ya Nyota mmeambiwa ni nini, project ya KJ mmeambiwa ni nini, na projects zingine mingi. Kama hajakuwa registered, sasa program kama hii atafaitika. Chukue hizi mafunzo mmefunzwa hapa kwa maanani.
serikali ikiwa na miradi, kwa sababu najua matanga kuna makelele mingi, hata hamsikii vitu mtu akitaka kusema. Na hapa mmesikia kwa utaratibu, mmejua pesa zenye ziko za serikali, mchukue mfanyie miradi zenu. Hizi pesa mtapewa, tunataka nyinyi mchukue hizo nafasi, and those opportunities you can think of them. Kama tunapatilishana mawazo, tunyoroshe, tusiibiwe. Wikira bo mwancho murigere nongukorera ensemo yekeunga chinse 12 echiarero umambi korene nekira gukonyorenga tutaraso ase chigazeti kendera gusanga ujumbe yawo gochaiga ase studio manyirete yawo chinsemo chiri ombwatite kuri mambi yabono mbara biyo kwaligania ase omurobero yega naboigo enkerengereriki origeti gusanga nande butambe gukonyoronya kubwate birthday nabo okomanya airinde twanyara gusanga birthday yawo asinjira ere yobwamo ime yomoroberiga bwetwani korene ndochinga umusori wege susara otabanga butambe kurwa na kuru city buna butambe no are ime yomoroberio na Emmanuel Mwaga agotebanga ere no mutwe omoteri Emmanuel Mwaga kurwa Getinga village erioma egotoka ime ya Marani agotebanga no are naba banchwa abaibuli baya banchwa Anne Nyaboke na boigo Peter Mwaga agotebanga wako live ndani akubolenga wabo Lydia Nyaboke Bingwa Nyamori Mogadishu Salome Onyoni Florence Isoe Manase Onyimbo Enengo Yobokima B Walker na Jones Bundi Kefason Bosire Pauline Mora na boigo abanda abangindo chinge elist ya enebere ntambe ikite abantu 30 ngabonsi bari Emmanuel Mwaga anyale kwariane eme yomorobere ga bwetani yaketembe karibu sana na boigo Stella Omare nigaotabanga from Nyamaiya ni yeye mama Justin pamoja na Charles Lwanga awatabanga Madam Beatrice Jacqueline Kwamboka Emmanuel Sheta na Thomas Ovisa Mbuya mono kigima na ndakubate you're welcome and good morning. Roda Ruth agotebakuru jeda goikanyari bari Masimba buna butambe no are ime yomorobero na Teresa Kimunta agota good morning tuned in and watching from Karatina mbuya mono sana na Roda Ruth ndocho iranire kigima agotebanga Getembe TV na bakoye tag kigima ekera agotebanga she is following maybe Kwamboka agotebanga pamoja from Bahrain watching live mbuya mono kigima Jeria Kerubo agotebakuru Bahrain na Victor Mondo miyenda agoteba kurwa abuna botambe kurwa chinse mochiria cha Kilimani agoteba tuko pamoja hadi tamati otutika Victor Mondo miyenda Kilimani side gani Kilimani erelie yiga ogotoka watu manyise county eri okuru meti chinse mochiri amalida na rokonyorare komone kirole yiga se buna umuchubusongo asinara kuruku milimani koko so nonye county ya Nairobi asinara kuruku milimani nechi nyinge Kilimani nchire asichinsemo ona pokonyara gotumanya Kilimani araria Kilimani ye county ya Nairobi korende ni gondo chenga Victor agoteba Anthony Ragori Rispa Waro Moigwa Wabakinami Fred Nyandika Musima na Riruma Wide Salome Onyoni Vini Sanganyi Sheila Kemunto Honorable Fred Oseko Jenny Moreka Kajeni ena Getembe TV agotebanga watching live ande nikakubaborianga nkai mwensi more Alex Mauti agoteba kura Marokisi county no arime paka omwere mbia mono kigima asebonsi bari bagendete gusanga anainche mambe yabono anda mono chinse mecho cha Facebook ekera guswa comment section igobonsi bari bagendete gusanga mbia mono kigima na Eric Magare Onyamweya na Alex Mauti ndochenga Eric Magare Onyamweya nigagotebanga kurwa Nyamisaro obubasi pamoja uko igona somiriri italia sokorwa bobe nabo kongorora ikiagera chinse monchiro konyaranga noba aino mukusi kwa kinere kusia semi yake mengi kwa tari chinse eli tandiro konyara usene eli kenyoro montachi koli kwana kwane bobe I don't want to offend anyone tinte itiko cha kukwana bobe kurwa ase okorwa tevenga kirokende kusenga ningi no gotamanya malita naroro konyaranga tari common kose na wako nyarangeli tandiri manyakanete ndisome nchira itali gokogoki na boko manya Alex Mauti agote banere kurwa Kisii County Alex na konyorera sichinsemo chinyingi sana na boigo
abone gati ya bari bagendete kurika ujumbe chabo gochaiga ase studio na first ndoche Alec Damiana na boigo first born one day kina Monanka nere noare ime iyo moroberio chinsa chabono mambi na Hillary Nyamacha gotabatio in from Shivling Florida Nyamira mbiono ke metekera wote Florida ngobenga kikero kendene chinse ni gari chinse chama iko mbiono kigima ndoche county ya Nyamira Florida mbiono sana iko mwancho muligire aye orio gendete kondikireria mambi abono nyara gusanga wetera se namba yeito ye studio kuna Pastor Henry Ayora mumanyo yanchonole chinsa chabono mambi kubakwani andonsi simore ngaki ubuakiri ayo mwancho murire ayori otanya golika ujumbe yawe otegase studio na bogotwara Hussein ole no bosibole bogosanga na inche emambi yabono korene tiangende ase omutimo komoke nekero turachikirana nere samienda ne gazeti emambi yarero Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere enkale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chogotebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati alia ye chigage emerungibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago tena Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwa mabwate yiga niko bokorengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Shah Ceramics nigobago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emeronge toto nigo kwa grout kilo isato bosa gukora chikaton meronge tani go kwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brando bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya bere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place.
Skun Clinic ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akura chinse chamaiko igo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligireria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura igo bakulingulia babwenia na kurwa amaliogo igoliria boni amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers kulingania chiomon amarwire yenda marwire y'abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litukuli ya Jumatatu guika Ijumaa guchagara chinsa ibere chamambya guika chinsa 11 chamagoroba batalere ime yo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use ubakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isatu ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye Skun Clinic asobokorari obuya minyoka. Vimat Adware and Plumber Center ineduka enene iyekonia ebinto au ebikiranu na ase amagoli amaya kegema nkonia bale chicho echichimanyekene na closed cables chichingencho au na echekerero echichikurwa ase chikambani au na asamagoli amaya kegema B-trap toilets boigo nkonia bale chi wash and basins chibirengo au na kurwa ase chikambani au mbabwate and wash cabinets kerero chingi ya kirage na echibirengo bigoromono tibweba amagoli abonigo agukwana no mubuko yani amagoli agukwana naye kegema nkoni abale shower mixers chekerero taps gusi ibitacho ebi ya kegema kurwasi company au koni abale ebinto byechibafu gusi bathroom accessories bunabono towel racks soap dispensers tissue holders nebinde ebinge ebiya ensemo ya kitchen gosecho kone mbabwate kitchen sinks chibirengo au echuchiro siri ekerero na kurwasi company au na si chibirengo beigoro mono mbabwate gate valves non-returns water meters foot valves PPR fittings HDPE fittings edukebo igo nkone bale IPS fittings pressure fittings GI fittings ball valves nebinde ebinge mbabwate gutter fittings PPR rolls na PTG gutters asensemu yende mbabwate waste pipes aseboigo bakonie chitanki chamache chibirengo au asamaguri amaya kurwasi chikambani au naboko batalera ase ebara ya kisi kisomo barabare neduka ya watu asenchira ekogenda daraja 2 echiro gosobakire esimi ase enamba 0712242915 boigomba bwate urusagi ase ensemo ya Nyamira Vimad Adware and Plumbing Center asamaguri amaya kera engaki.
amasomo na nine obumanyi na buborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ine aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi na nene w'ikikosi cy'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tole boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntobwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntobwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 egitumila ase nsema ya Community and Online Working imiheskuru yigaya keti nigotobwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibyogotumeka ale nayo kubundisa tole ekosia Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omoroki wa akwebundisa akwenyorera ubumanyi obora mubeka silibagaligia ase industry ya fashion ase tobwate machine chekerero inkwegeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwegeli Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na boigo na Level 5 nyuranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hairdressing, pedicure, manicure egati ubumanyi bonde obunge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 ase bego tokobundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munene uskuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanyi rero wibekiri bagarigya asense yiga yo kwerwanirira gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje Tiger Temba Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimero ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miyensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimega je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemero yetu ao inyoranga nigo okonyora e channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia mwamogusi. Amarietane nere kimisuko na ere kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chubo songo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea
nuga pesi etobwata obokoreri boito gaiga na kubwa mono twakonyire omogusi asa atambe twaberire gaiga ase egeke egetambe korwa omwaka 2018 mogusi onde bwensi obwate emechando ao una bono omochando bwegete kia omogongo gogwatia amagoro akobimba mochando bwa arthritis manyinga agwaka igoro mochando bwa esukari amo na amoroire amanga are ase emebere yaito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyora obobwenia nese eng'encho ataratarire nyagetari yaito ya nuga pesi erinda anyora obobwenia obwoiga boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori gokwamari oganda onsi yogo kobekera kemikasi omobere etogokoa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chianano diamond tomenium irieta riane igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igo nanyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mobiro yo gwati wotari korara era tigaike gaige senya getari ya nuga besti elinde mokonje muno anjwete nga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumbara kili bono ko nyara konchole bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Kongoro kwa Esther Nyarik ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Ouru was second floor tirongo piakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ouru Towers ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mutio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange naboko bakirisi migwetira chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenia. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Eskuria Advent Hope yugutukatinsa mchiri chamaliba nigo ekurwa amasomo asibirengo guchakira kiligense yani playgroup wika grade 6 asiskure yani gubabwate obokoreri ao nabono mbabwate obokoreri bwa boarding ngurwa bali obosombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obokoreri bonde obonge nigo bagutukatsinsa mchiri cha amaliba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakire esimigwetara chinamba chiabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamu chidicha amaliba anaurabi kuburusubuya bumano ayirira Sama leta kurupeta kirumche tatu kerali bageri kwakira bayibuli ngambia mona mwabere magotwa abana kwikira bona iyo natota kwenda sumukimoko natugo chake tamwigocha basabira bayibuli motoretera abana amabagati
tigari tona mbogara make chibese tugusaba ni chibese chinke chire pocket friendly. We are CBC compliant na abariganira mwensi ase Advent Hope. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomenteranibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuraganie gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi nabwigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera se chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Inche no manyagitari irinike maobanyi, omo director bwa enyagitari tukoroka HK International Medical Center, irega yugo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bari gani mono sana na kubatebinga ni gotongo va services chiekerero tugotumia ubobwenia bwekerero e technology yo koligererio mugero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro mochanda twakwa amariogo na amarioga yetu ni gotunya rusiti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura amarioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na amarioga ande ni gotokurusia sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni gotokurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nale tukurusia somo cho India na ayande ni gotokunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere tukubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia.
Sha Ceramics nigobago kwa a special offer bono iga asechi tile au nokugora chikaton emeronge toto nigokwegwa grout kilo isato bosa gukora chikaton meronge tano nigokwegwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emerongo etano na itatu nigokwegwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endonse Niko okoegwa eye asichi brando bego chinde chonspe. Chi wall tile, kitairi chance. Nabo igo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60. Samange ba kresimese number 0703 943972. Ajirago cha aseduka yabere Kansons Plaza. Angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Karibu sana mwancho murigireria ase chigosori ase chinsemo chigazeti ritkoria bien akaranga chigosori enakora na nataka kukwanira ne Manchester United timu ya Zeto kwa kukwanira Manchester United unajua abantu ba Man U ngokorora naranga chisa chokwamerera ni Manchester United lakini tari mangana na kibakire wakire vya sana wa kwanga kiringa chiko sana anyway it's okay sana sasa mwichi gazeti poncho muri okay tukeri ya Jumatano ekero tokoranga na mangi agenda togutunchukana na including chigosori echo of course yes yeah chigosori chinyere na ekero tokori chigazeti cherit kega ndachingando wa chigazeti ya The Standard Daily Nation Error ele ya Taifa Leo na kwa gazeti ya The Star korende sam wete ogimo ekero tokori ya mangana na mangi konyoranga ako tupika asekite kwa hara matemo ara mangi ena inyoranga no nyama tukalia mabepi akwire chinze 24 rituko ndiyo riko ba iyo gotebanga umede abantu bana rito gotebanga natu ara rituko litambe sana naro rituko litambe lakini muntu ari komanga ritukeriga na boli bwekene ririo kwego kimete rituko rio ubwato mogoko korangeri era bwangu esengenje omogoko kose bono buna intu turabatitererwa omupira kero Manchester United yabwete okoranga chinga kichiri chomo cheso igo chiaba chiera bwangu lakini ritwakire koru fasta yani bono isabari omupira okwera igo kobentambe sana that is very normal nande amatuko naro nande semwanya bantu by now you should be knowing that amatuko nara maya nanda amatuko nara mabe tarit matuko onsi ora boke mambi o nyore ngarit kuria uri akwerere bia ndiro konyora okoboka na nayo mwenye no igwetore bo betori bia tutageti gukwana na muntu tutageti ko agiumo no ogwetenga oboke obekwa karumu geteiga osiekerero gosotigare rumu eri yawo imeiga tonya gukwana abantu lakini oboko ikaranze usaranse turunya gukwana na muntu so that is how days are and as a human being you have to learn something like that egerenga kwa manyanga kero mete kero ritukorire ribe kumanya uri ngai goro na gogete na rio kumanya obuya bwo gutwara ritukorigie na buranyoro gusene bono buna bono gaiga twacha gusene gasiga kwanya ro muntu gete buna nchoma iteni nganjite gukwana tukondirongo chaga no ni nchentari gukwana gusenya ngukwana makesana yani ngukwana sinini and you could igona bebwana tanga even your co-workers wherever you are umai torasa ko tebanga nyarebe tari gongwana there are good and bad days tari lazima kero muntu abe no mugogo kera lakini mienda muntu bunanje ekero nduzinga litukeliriro ryo nabo turatuma n'abantu akona bonko ko tebi mapema ko kwani ko tebi eraro
kanyagu nsabira ogo una tebra kanyagu nsabira ni kemani manyanga bumbororo abutingi weti goncho yani ogwete ngo oboke otigarari skwarenge bitukuriere kiri bakatwetome bono okurigeria abasaya abange amagana namange agendete kubakuna ometeri tukade ya Jumatano kutsitori twarigereria amangana yega abasubati ose abasaya lakini rinde kiro konyoranga chinga kibune chiga matukubuna yawika kwanyora abandu abange bagoteka advantage goso muntu otebanga otherwise tingiwete gukwana nabantu tingiwete gukora gasi utigara nyumba ose kwanyoranga amatukari mundu teyo kumuikange ekero gwete nga tutakitiko goshya nabantu tutakitiko nyakuogereru kwanyara mundu teyo kumuikange kono yanya koleta stress aso mundu kwanyara tatakitiko kwanira abantu otwara otumie simu yayo koso gose online onya kubigira ni stress yeri yego chakolepuka kwanyara mundu very depressed especially what you say atukaya mabe utakire kwanyara mundu go positive energy especially not even abasai I want to strictly speak about men. Mate men engineer tore like we believe we are no time to mechanda yao ndin tayo go solve like abasaba sacha banga bamuraba sai we tend go kire mechanda tubwate twabekerani mpaka kwanyoranga at the end of the day again togyoka tubwate gostutigarity it is committing suicide and you can tell the rate of suicide ya very good especially to men kungara yaro musacha na roto kae tsungetie ngoli yondo tumikire ryobo oyonde gose atoka kwete gose nyumba na bera abenga arwarete omata na bokurwara o bera nyumba esengi justa taiti monto maybe yako taiti gote ibantu sendi wate mete gote yabantu wate musacha munena ate ngali kubali amubekire nse muri kubali amubekire nse kwerende boroire mbubu atimanga nabu nayo so like men starting from boy child nigabwente ku address issues chai aromosani uliorange amatabinga no egere I don't feel good kumuchanda no rombwate egere it will be a half solved because kokonyora support yo muntu mo kwana gokonyora at the end of the day imechandeli ya correct ya very relieved in a way because these days are so depressing by the way kiro muntu nabwate muchando and bandu bamaye barangira boni njente Matilda but at the end of the day bigente gyonse getubwata tabango bwato muchando bwebesa kiro muntu gwete ngankolera ari gochiabesa ko teyo ono ngobotebi so but you have to talk and people will always have an idea enjere bintu birakorekana enje tukondere ngoboka gotukweta gose gotukana ejikoni gotukongosa gose na honya ne glasiga ebintu byamanya kuiteka emambi kwaguse saa 10 chisani chisuchema ebintu byaturungana wakume mingi kivu uchikwemo kigendo koboko kiago uchikwemo no echuba ya mache yakanse ono wasiga nande kora okuikara somete kwaseka watevanga onyeri tikeri achakirega akinya saa enkonye tegencho ndungirike unochikwemo kosene simi yatabukana kuchiali ekemwambisa imagine saa 10 abantu batarabuka ayo guturubana kunya gutinana nebintu gabo lakini rende amatukonsi inayengencho mono ase obogimo boiga etogwita batimetinga rero ningi kianda go chabo metenda ikanonye gesiria iga gochikogoro murango chibana bate amache ya ubaka ndabonsi oraire ndabonsi tumogete maiga ana wakuminga bakesoje ya makanga kingi kiaba moyo kalwate komo lakini tali mangana sam wido nerebono ego smile ko ase chinse machiro cha marani ekero to kurigereria ko se twabere to kurigereria mangana yega yobotaka kwarora okorengana no roboti rori omusaketo Daniel Ntiri anyara gokora kora chinse mecho me akitutu cha chenota omosubati Rebecca bono rero ndocenga kururi tukore igoro niga wate kyako gokire kyagero nyare kwagachirwe nyomba ompanyete obotaka barabumbre gusi and on daily basis abantu buna bambaroiga nainde egento challenge abira na mono n'abantu abagose ababoraka especially ababoraka n'abanda batakara bari batari kwenyara chindemero cyabere mechando nabaranyoro monta nabasoga tasigete lakini kwanyoranga egento nkero pole egento nkero maybe abana bamwabo maybe mbatageti abero especially ababoraka chindemero cyabere mechando but you find out this issue yobataka nera sorongorwa gusi machazi emburego tu tokoranga the land is evergreen abantu ngusime kabari lakini abanyoranga chindagire chinchiriko chichaba nyinge to a point like chigo sustain umuntu for long nesege keke sana
lakini rende kero toroche bintu bune bigo korekana na ro chali SSMR ya Marani. Marani, things have happened in Marani sana, and we have witnessed. It's one of the place unique because matuko tari ko era makega pako something has happened Marani. Na bakira abeki gotira tanga na mangana maboka. Na bakeko begentekia. So a point like umuntu buno lia konyoro bokonyi, it is something that is good. Na ndana bako goka. Na ni ntubune getaseni. Now that we covered the story and it has brought something keregentekia which has oyoigo renga affected, we also it's an advantage to us. Nande nyorenga motienyi nkorengio elire gesanande togenda chiseme cha Marani ane ni gobate betenga a place yo nigo ere closer to us mochorionde twachite nande mugano buno yoga koro abana batigarete boka nande bakagachiro. Are you aware that I went there? 1993 narenge ziara ya narenga somo changu ete kanisa alia kanisa ya Marani alia Lutheranda na aligetu sana nabasani of course nkogenda nkahora kiunga umuchioli maite ntwaro chimo okoro story yikurwali endo muchioli nkaranga wagachiro. So it means this is some of the things into na bari etoko gokera kero kwa kolire gento nandi kiare tirubu yago chia familia ywe ndabakoranga mangana buna ina mangana ara maya sana. Mbuya mono kigima the standard eringana le mwamu ndo chego tebanga time for Africa waiting to happen as the conclave beckons for purpose of electing a new prelate following the death of Pope Francis. Africa is once again a talking point with over 260 million Catholics. The continent is second only to the Americas in number of loyal subjects to Rome. Will the Vatican break with centuries of tradition and crown its first African Pope? Ngabono omo Pope kosento chukutwara papa ase dini yeke Katoliki kora ase orongo oro Africa nga now that ko kero tokoligereria ensere ya America nga Amerikani nero nande bwate abakatoliki abangi bono nekero orongo oro Africa rubwate abantu bagoshirike ase dini yeke Katoliki bare 260 million nga more than 260 million nga enchiranere ense ngima irachikoligereria nga mbatware omo Pope koro ase orongo oro Africa bono nigotanga all eyes now turn to the 135 cardinals eligible to vote. Nigati ya cardinals bali bono baguchi wakachikura bono nabo baligereriwe kigima nekero nga mpachi gutwara libaga liabene liokwenekia buna banyale gochora omo Pope omoya korende ase ebicha iraiga au busiwe gazeti ya The Standard nigo ondoche Cardinal Robert Sarah kurwa asinseri ya Guinea oyo bwate miaka 80 na Cardinal Peter Jackson ense ya Ghana at 76 years of age na boigo Cardinal Fridolin Ambongo kurwa sinseri ya Congo DRC obwate miaka 65 bona kero tokoli ya 65 years 76 na 80 years omaite aiga as much as ngori kere bare experience na boigo kirkende buna umonto qualifications chae kore ngingo oyore 65 na 76 nerabe nene nerabe omete mo Pope tari umonto kogenda korago sine miaka 5 asoke kurwaroro umonto chikobera rore sigika ekete bono ndo chenga it's a time for Africa gazeti ya The Standard nabo egoteba igo ndo chega about after 15,000 years I mean 1,500 years mo Pope mo Africa tanya koba miaka iliwe ya mono ni chimisana ya iliwe epejia kabiri nere bwatu mogano uyu ase gotebanga the elusive dream is the world ready for a Pope from a fast rising Africa ngabono nonya Africa kegendete gukinda kigima ense ni ariganete kigima ire konyora omo papa ore omo Africa ono aigano amangana amete tukurige ngamonto momo amwe gotarabera se keroge kyongo monto kurasoro gongoroiga emiaka bono yarabire mengi kigima ikirabona abantu aba Africa abanyene bachakire kora gotwarirango yoko gosibagendete komerera ikiroge kyo amate. There are 3 senior cardinals from Ghana, Democratic Republic of Congo and Guinea nga kurase orugongo Africa ntobwate bono bali cardinals bali babere bakogenda ase the highest rank nigo bakuru asensiri ya Guinea DRC na boiko ense ya Ghana ngabona bona baguchikorigererwa kegima
na egotebonga technically the church is one and in theory all cardinal electors should not be influenced by region or interests. Ekanisa nigere yamo ero tuli kuchukurikia mangana region. Mangana regions na bintu binde kusemuna mangana ge siasa nga chikura chiri bakuchugwaka nigo bakurigereria insingi mabuna ekanisa yamo. Igo bono nga mangana regions umetendo bwate asobocholi sam no manyete nga se mangana siasa ngo chibare ba consider mangana buna regional balancing ngo chire ya Kenya. Lakini nga bona se kanisa teri gochu nga teri kurigereria mangana yo oka kabisa. Igante kurigereria ki orio chorwa ningo na chikora ekanisa nsengima. Papal days nigawatavanga a lasting tribute to Pope Francis. A pulpit at the University of Nairobi remains a symbol of our pontiff's historic visit in 2015. By the way, amagacho naranya litukubekwa buna alta kose synagogue. Synagogue as a university ya University of Nairobi as a main campus kutoka Chiromo mbana litukubeka ekiranya litukukoretaro ya ego cha se ense kusase omuchio Nairobi niko buno umusangirikano muno nyarete gukorwa sigitikia the University of Nairobi main campus ngabono nigo enseme yuko se diocese yu yanyarete kwa gachwa nigo bono iratigare ko ba historic ekero gweta as expressway nabo okorora diocese yu nane nabo gotebunga eyonero ekero Pope Francis achete nali yanyarete ko bekwabo nganande nabeko gendera gusavu abantu goiga huche chase miaka yonsi erebosio mugano inoro nigorase page ya gatatu ntochinga ya CTA no page ya kane nigagotebanga mosquitoes martyrs and tears 5 days that shook my soul. Pope Francis visited Kenya and other African countries in 2015. The Pope was a frequent traveler despite advanced age and ill health. Ngabono egatie bintu biribi anyalta komogosa Pope kerachiti asi orgonkuru Africa mbire biebi mosquitoes ento bate martyrs abantu abarai bali banyalta goitwa asinchira yokweke na gosinga sincho yokweke na kwabo kwa egedini gose ege Kristo na magana yechiumbu na boigo amariganga ibina bintu biri anyalta korora ekiranyalta gocha asi yani mono asense ya Kenya tugutikana ana ya Popo ase peji ya gatano na gatete gotebanga ekiombe kiri geteneta matemu ya yense ya Kenya kiane kigose Kenya National Examinations Council nige gotebanga making maths compulsory at senior schools bad for learners ngabono nekinigo yatabrenga ko betereria borokigwa ekiro basoire senior schools bakore hisabu nigo ere kente kibego cha saba kiwa meto omochando iga gose conversation iga ya math umoremo bwesabu kuruswa ase koba gose koba kuruswa gotaba umoremo lazima ase system ndochingane kendete konya koreta reactions chinyinge kurasa bara and I think mtechikutuara shortage of abarimu besabu na wanafunzi mbachi bake I think esabu cuts across kirege ntoke tegemete sabu but if you could have asked me some yenda na bonara gotengo mine njendo je sabu eterusiku because it's very important daily we do statistics iga na ebo baralio we do statistics ondo karare gose mambo ya accounting banking keregento onyoranga no eno muntu okora ubwaga chibe chinyumba that is calculation because no might think akigose aseketa koba imagine pako muntu plan square something they are called something of that kind nebo muntu okora plumbing imagine kuna hesabu utumeke biro ya kutumeke kebiro ne sabu kutumeke bintu bono nche I think hesabu it's compulsory because it helps unabona benge gesongo na nege Swahili should be compulsory because the nechiche language tukutumia on our daily basis so as to hesabu nchene zibale konyiti ambaba sako kuna mbaya sako yekuna hesabu ekiagera nonye kuri omutukama yenga nonya abantu oba yani bakomete utareletia boroki wa baiga gwetera obokongo boiga usenonya bagokagira ngesabu nengo na no mete telinko ngo nsabu telinko it's not that bad. It helps you to solve problems. It gives you attitude elinga ki chisabu umuntu tebanga chisabu yaya. Kwanya no nyo mwibuli yako tebi umwana henga
maths timanyiti kwanyora paka mwana utwari obo tebanye onye muibole one ta itisabu mcheningo ono mete yansire gutwara koreto obwo base aborokiwa na tukurigera no nyomo omurimo buno physics atebede abalimu mbale onye abalimu mbale bobwente kurigereri kwa kigima abalimu besabu na physics Kusemate chemistry. Chisabu chiri. Akonyora ng'abana abangi singinjuye attitude eri. Omwalimu gocha kwegeria omwana ori bakabwate, especially omwana ori o give up. Yani omwana ukura moya kabisa batateithia mang'ana yesabu asubuma bwaye. Ingochire ya abalimu omochando sana. Kwirorera bare beirorera bakababa buna chibalimo. Omwalimu agasoma class bako ne balimo. Yes. Ngochere yale tomo obokon kigima. Tinta itiko confess ganga na nche sabu yaga ngongeri sana so I know mwalimu one paka iga ikireta akangie gitabu gitabu ekeya gyokurika akangie gitabu ekeya gyokurika agante winga nkwenda nkore kire sabu ere gitabu kirikia kiyogosoma gisabu baada ya 4 hours baada ya 4 hours igategeta saini gitabu kiringa kiarire igategete amekimanya hesabu baada ya 4 hours oire gitabu kei A4 ekenene ga 120 pages then you are told but after every 4 hours gitabu kiringa korariki go gechiria nga yakoreki yechiria nando kirigere hesabu ri wakori that is one of the worst punishment na it was a school yani after 4 hours gitabu kia 120 A4 na ntitego kora kitabu lakini rene ikiono nyeni ngotumeka gose for rough work kukora kire wiki bono in fact ya bideti bono ngen la jamariko ngone ngesabu ya mwana bongo nyake sabu ya mwana bongo nyake ya kore page ya kabere page bere kumarika manene rekusate to sabu Ono toroshi. Ayana mungarali. Iki kiale kukuchana sisabu. Attitude. Anyway. It's an attitude. People have attitude. Nge sabu. Mwete karo weke form 1. Kukutware mentality. Mentality. Wachi kora chi form 4 chikinyora 04, 05. Wama ya watenga form 1 yukura nyora 60, 70. Lakini kwa chiusu siya bintu. So it's an attitude. Yes. Nick Chairman says students will have gained enough arithmetic literacy by JSS level ngekiro bale junior secondary school akonyora nga chisabu chiri banyare kwekera bawike grade kiri igeikome akonyora nga chaba isadire no need yo kugendera comment. Council says learners will be offered more time to concentrate on their learning pathways. Mangana STEM no agosoera gabo ono kurende kutigana nayo Voko City MCA dies after short illness intobwate omo MCA manyekane tuna omoske Munuve Joel Munuve oyunyalte gotimoka kigima korwase chinse mochiri cha Kariobangi North ime county ya Nairobi ngani ganyalte ko twaro mochando mokeigo okiafya lakini akanyara gosiria obugima bwaye. Ya abarai basirire but egento tokonya gusabanga IEBC in place egere chiba election chirone chinyinga yo awe chinyinge sana na chitara ikirane unchigeta niti komina isana chise monchiro chitara tabwati abarai gwekera bono iga I think but IEBC will be in place for the sake of chiba election mnechiga ukorende egotoko mengora yito uchiase family ya Joel Munuve na bwa abantu ba Kariobangi obanyariko bagusiri umurayi obo na nganeri ya Medihill Hospital koniebi imobyo mobira namono tukurigia mangana buna bono kidney ukoni we kidney ose chinyigo niko ndochenga aba bunge bono ngochaka bare ngagose bachakira gukora obutuki kubwatekana ne byasara ebyo byanyare kubwaterania abantu abange si enyagitari yo MPs launch probe into kidney trade claims page yake anda gazeti The Standard na boigo ndoche page ikomi ko tabanga Ruto a threat to devolution one governors amid a tiff on roads fund ngo murai bwense ka tabanga chibesa chokorosia chipara chiri chikuboto ko chiase chi serikali chi county nero bonita ko chia wabona achitenenere ngikyagara chibesa chiri chabere chikonywera para nchiri korosigwa murai bwense omonye na agateba ekero engakia Easter litukore Jumapili
nigate butega nga chibesa chiri chechipara tigabona bajumbe baetie budget eri yaso ase serikali enene oegwero manya no chitenenera eri nanyara koneke nga chipara chiarosigo ase nchira ayo gotanchereria ase ense ya Kenya korende ndo chigatia baraibe so kire bagoteba nga Ruto bono chakire koba omoraibe so chakire koba a threat obeire oko ochakire koba munani gakogosereria amang'ana yechi serikali chechi county bona how there is isabachira county okorosie pare koru ekare gosenkai yeka umurai wense onye manye kere para setete ngoto konya rosi para then be it because para nero na gotebia amanyete korukotulo aende gochiararia kerase naro chikararo sorgo ngorwa central na tete na maite chipara sana nera kwane tukirare nge north eastern kwa nge abantu abangi manya kwe bakabone wajia kirare chinze mo chiricha itoke kotulo modogashe siji ta modogashe kotulo ono guchibesa chiri e budget eri ekoswase amangana ya infrastructure na mono chiri chiteneneire ne chiserikali chechi county chibecha umbora bwensero manyana chitenere nga kiagara chibasa chiri niko chigu chianya ole mebuke menge chianya gochunchugu ekero chipara chigu chikorosigu nchiri korosigu gwekera kerengo kiganiri use niko chikorosigu chinke chibasa chigu sirere mebuko yaba nande na maite chipara chinyinge chabo elwak go bono murai bwense akoranga na bwato murobyo muya okoro chipara sana na boigo ndo tinga county chiefs want to manage the roads fund, but the executive won't hear of it. Bono orochinge ni gaba governor baganete konyara ko tenendera chibese chigachichi para kolende serikali enene korawa no muraibense ya kanire. President has pleaded with governors to allow the national government to run it. No iwetu magano yoni go koyonyora ase a page ya ikomi korende ekotebanga levels of government 2010 is the year when Kenya adopted a new constitution that devolved power to 47 counties and created 2 levels of government, national and county. Akero tukurike katiba ya ito yensi ya Kenya iyo mwaka 2010 ngani nero yanchireta mangana yechi serikali chechi county korende mura ibwensere bono nigata kitinga mangana ali ebinto buna bono chipara echo nyabwega magendero gete alia agendete kobera inse yobura iwe county asoe airane ase serikali enene ayo negati yare ase gazeti ga ya The Standard yeritko oriarero tokugenda ase gazeti ya The Daily Nation ndo shagaringana linene ligotebanga never learned from Shakahola horror ni maite matida nonyorete amangana akorokanita sensemeri ya Shakahola asa bantu emebere menge nyari ko bage gotoka ya abaria basiriti amagimabo gwetera ase ogotebwanga egento kera bakonya ne kanisa na ande kanisa maybe no gotaragira bono na ngene myake bireiga yare kurwa Shakahola massacre whereby and over 800 kilometers from the forested mass graves kianya tokoba chiko toke mebere menge gatoka bono na inde egento kende gyatokire buna keria kiarenga sensemeri ya Shakahola kisemo chiri cha Migori iye ekolink ne kanisa 2 deaths at Malkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa Church has exposed yet another cult in the country and caught attention of the authorities. Ngabono sensemeri ya Migori ensemonere galia gose kanisa nere kurwanga Malkio St. Joseph Mission of Messiah in African Church abwe kweri abantu babere anyate ko bagago togekana kubwatakana nebikorwa na libiri bya negetuwe asensemeri ya Shakahola igonga Kenyans okoranga chikanisa nchire asense ya Kenya bado chiko mislead gose chiko chitariko wanana omwalake omuyego chia sabanto imani potovu igonga omugano oyo igokonyora page ya 10 ase gazeti ya The Daily Nation igonga kogo chia kanisa make sure kanisa go chiwara wea umanyanga aba pastor mbale bono okay tutumeka ba pastor abarandia mbarororo naboigo mbale ba chakire kwerukangana niko bakorisia gosa bakora chingondi otatiga bono isibako irari icheri abande banyare gukobono nga kiroko ti abantu ba fast abantu bengate oikogukwa
buna bona egotebanga 57 people who had turned the church's premises into their home rescued by police. Ngabantu bona ego bakare kogende kanisa. Bantu bara bakare kogende kanisa from Monday to Monday. From Sunday to Sunday, like they are just in church. But korakende their main business is just going to church. Macha si kanisa irengia na ando kwege na kurukuya lakini nyuranga na haruto kobera kanisa from morning mpaka evening because nota ketaba no bwana ndeko kore bintu bindi no bwana ndeko kore bintu bindi ikomo gano ya senchira yobo kirano yora nyora CPJ 10 as a gazette at the Daily Nation. Then Sudan's junta writes to MPs accusing Ruto of backing RSF rebels. Nyuranga bona kiombenkero ekemo kiechinse mochirigia ya Sudan Rapid Support Forces process area ya Sudan ibono abantu abarayi bande kuri SSM ya Sudan bali keira abajumbe bakubatabinga Ruto gakare ko ba support ni kare go sire kyombeke ya RSF kare ko sire kyombeke manyanga ye no opposition yense yende yense ya Kenya bone ni gegende tukubekera mu mochonga egende tegusira kyombeke ga kira against ya serikali ya Sudan yego mugano yigo konyora CPJ 12 inside final hours of Pope Francis as the new details of his life emerge ngabono nyuranga bantu gose abageno barbe katoliki bagenda takuomboleza ogokwa goso gosiri mbugima kwa Pope Francis nando koranga amangana na manga genda takurikwa nyuranga no engusiaiga kira muntu asiri obugima abantu nabakori kamangana mange sana bata banyarebe nabarengiga nyarebe nandake naratigite na abana gucia yani ibintu gete some details bagotogia umuntu yes some details maybe sometimes we don't even know nga gusembia ga exist nindo cheka iga asepeji ya kabirine ya gatatu aba umini bege katoliki bagendete gukora oko guseba gendete gushiriki ase kanisa iriyo kwene kianga bono nkonyorare ogo tinde kwa maskani tozo kwa wocha sepeji ya kane locheka ga Trump among leaders expected at the pontiff's funeral bona gabara ya banki mbara bagende tokonya kwalikwa no yomobo no murai we gose omu president we ense ya America oyo kwa Donald Trump oyo nere oregatia bali ranya ko bagoikeraniga bagose bagoikerana samatanga yue ase ense media ya matanga a Pope Francis igonga na bere igo asense media nerura chikora umuyigo yo tomaiti korende negatia bali abarai banene branyarko bakogenda asense media Mishra swears innocence as MP's probe for medical mid-hill over organs trade bono again tonkrekia gose omugano yogendere koba asense ya Kenya nene mono ase okoni gwakwe chinsemo anana mono chikidi gose tokorokanga chinyigo bono abajumbe niko bakoreto gutarira guchiaria sesemeria Eldoret kurende bagatabanga umukagerwa uyu orenge a former MP semeria kaseso kurukwa Mishra mu jumbe kurukwa Mishra nigo abwatanetiwe no konwa kwe chinseme chinyigo abwatira nigo nense namangana kurende nigo ayakanira mamochaywe nagotebere nga kende nke yamaite kubwatakana nense miyose egente gitokorukanga amangana yokonia chinyigo ayonsi go kwanyora sepeje 14 ase a gazette ya The Daily Nation. How police boss try to expose security lapse. Officers on leave are usually recalled during holidays such as Easter to boost air security in Nairobi and other areas. Bononga mo Deputy Inspector General of Police oyokorwa Eliud Lagat nigo bono akweresra igoronga na kichinga kichirie mejege konyor ko bage konyor kana ba komenta abasigari gusana mbali ba chira sichili bagocha egerenga unabone nseme engose Easter gose Pasaka egere oburendi bunyara ko babugo tingiwa na koreta oburendi ase ense ya Kenya haina rara manene ase gazeti ya The Daily Nation kurende nyuranga kirota etako nyora senchire yobo kirano nabo ko nyorre gazeti yao egere onyorere just 60 bob kurende asense ya Tanzania ni riwe ya mwana 700 eriwe ya mana 700 lakini chia Tanzania tari chia Kenya chia Kenya is just 60 shillings Uganda ni chiri bibere na 700 na Uganda Rwanda nigo chisiringi 900 People Daily Pope igawatanga Pope a voice of the voiceless silenced ngairiogi ria bari batabwati iriogi hono ria rimigwe
The pontiff spoke against corruption, dictatorship, as well as bad political choices by governments, but his death has deprived the world an advocate of the weak. Ngabona gukwa kwaye nigo kwanyale kura bali inse kigima kose bali barabanyonge banyalire kuburwa umuntu kuchikogendera kubayigira buna konyora popo Amerika gutina nakoraga amabi ase chinse epeji yakabere kuika epeji yakabere ya gatatu ya kane ya gatano narimo epeji ani ase gazeti ya People Daily. Sambone ngana neraiga ase gazeti ya People Daily page ya gatano na kabere ase gotebanga questions as a US top diplomat cancels Kenya's tour. Ngabono ede ntobate mo diplomat korwa ase ense ya Marekani ense ya America obona tugo cha ense ya Kenya akanyara go cancel etaro yae na singenjo umuraibo ense akariko genda China. You see, asingincho ense ya Kenya ya kumire. So again, nande tiganda mention Kenya, we have a problem the way we handle our diplomatic. We are fighting with Sudan. They're accusing Umuraibense kusekana na mangana yo ko support ikiambirikia rapid support forces. Waonaiga na chete araria China. There was a diplomat who went to go. And you know, China and America, they don't go together. Na machina mafuta. Bono, na wako nyoranga na weko reto bututukanu kidogo. Na foigo ase page ya gatano na gatatu ase gazeti ya People Daily, 2 faithful dead, 57 frail in Migori's eneo Shakahola. Bono obabere barabumbanya alite okusiria magimabo na bande 50 na batano na babere mbanya alite gutoliwa kwanya bono banyalire kwengata oika nga bantu mbasomete kuri asema ngana ali akorekanite Shakahola umwaka 2022 2023 I think it was 2022. It's nearly 2 years. 2022 if no 2022 kwa chama area. Bono wikira achinga kichiga ngana ndi bado abakenya mbarasoma nande mbagenda kwengata ase county yega ya Migori, but we don't judge asama ngana yege dini nokunya kukulira abantu nga ekiro wachire kanisa kanisa iliende yonse yogoshiriki na mane umayite nga uri okubara umorisia umopasta umorani ono kwensi uri mubwate amangana ali agokora na amangana ali bwegene taye buno mu Kristo gusoro chenga na amangana akogokonya buno mu Kristo gusana amangana akogosaria ande abantu basome buku abantu bamanyanga nonye Yesu tengati te goikogokwa nonye Yesu asite yenga te goikogokwa bwana iko bono nga abantu batige kongaine. Yeah, people should be very careful. By the way, dini yao chimanyanga umochakano yankagi nande bintego support mbere biebi. Na gazeti ya The Star igegotebanga Ruto inks 130 billion deal in China trip ngabono kare onyare kubekese deal nere banyarire kusanyare kwenyorera gucha since ya Kenya ya 130 billion Kenyan shillings ngabuna anyarite kuikarara nga Chinese company to revive collapsed Hilton and Intercontinental hotels nga chekati yechi hoteli chiri chanyare ko bachiko wa aiga since ya Kenya mete Hilton hotel kero ya chite kusieko mete yale ngugukumia hoteli yarabere myakembe yabere myakembe niko yabere kati yechi hoteli chiri chibwate history yengi ya since ya Kenya nabo igo ntubate Intercontinental hotels ngabona nero kero chigo siekwa niko bono yabanga asensemo ye biashara ense ya Kenya yarorekane nga yabere kegos kamagega ngabono ense company emo kosekimbeke mo kuro asense ya China ngocha ere ko imo kia nande kogorokia chi hoteli echiga ibere na egati ya yande amange ndoche mpare bakusange birengere byabo gaiga nga Frederick Okango nigo agotabonga wile Matiang'i rewrite his political legacy in 2027 nga Matiang'i bono nigo arachi nachikotiga engana irache kubage kwenyorwa ase obochore bonna bolebosio na ase gazeti yeyo nkotebere Pope's funeral to take place on Saturday says Vatican kurwa ase omochore ogose chinse mocho cha Vatican nigo bagote amatanga yo usokwane wa kwae Pope nigo kuracho korekana litikoria Jumamosi wiki yega
chitariki ne 25 nemo 26th of April. Na tugutigana ni gazeti iyo ekero nkurigire gazeti ya Taifa Leo. Wosia wa papa inga mbintuki viri analite gutigira abantu omete wosia sikeusi inga ne rio gutigira abantu yengencho. I think nengane mwamu gose ngane nene. Ngana li mwamu. Ngana li yengencho. Nga Papa Francis kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni aliyefariki dunia Aprili 21 akiwa na umri pabegiti miaka ya egabo aliacha wosia akieleza jinsi atazikwa will ngaki atebetera kuchia koeni kwa kusenga kiara chikotindikwa. Wosia huo ulifichuliwa na makao makuu ya kanisa hilo Vatican, huku mazishi yake yakipangwa kufanyika Jumamosi kwa kuzingatia maelezo aliyoyaandaa miaka 3 iliyopita na ambayo yalitangazwa jana. Nani alite kutangaza ncheraki ere aganetie gucha koeniwa. Kwenye wosia wake Papa ataka mazishi yake yagharamiwe na muhisani aliyeandaa fedha hizo zitumwe St Mary Basilica. Ego bono narwito guchika kwae ewili yae ngakie gote wali gite miaka 3 yaerire nga wosia waina yake na ebintu binde bingi byanyarite gukwanira naki arachie kwenigwa. Misa ya wafu kuandaliwa Nairobi bono misa ya baria abakure ngochire kwariganirwa kusenegendete kwariganirwa ase county eri ya Nairobi na ntubate Bishop Philip Anyolo uyotenete kanisa ya Katolika imeika diocese ya Nairobi nere urachikora omoyegoyo. Papa alizuru mataifa 68 lakini hakurudi nyumbani Argentina. Ekera sote emirimo yaye yekasi ose ekera sote emirimo yega yo ige Kristo nikanyarite gutarira chinse 68 countries echanyarite gutara lakini rende ngatanyarite kuira na soba Argentina. Ayo naboko yanyora hasi page ya kabiri gazeti ya Taifa Leo yalitukolea leo. Mpo wa Raila apewa kazi ya kumshauri rais. Pono yore ogochikoba advisor. Ni garenga bwana Jaoko ni mwana wa seneta wa Siaya bwana Oburu Odinga. Kero tukuli seneta wa county ya Siaya omoske Oburu Odinga uyore mumuroma wa Raila Odinga. Omomura wa Oburu Odinga nere obono ali asia ikuru asi executive. Na harifono agochikoba kumshauri rais. Ya advisor. Buna ya advisor yomura ibense of which yaro kandenga bono okubwatira no konda bugukareka kugenda sana broad based government bono broad based nero egenderete negenderete kabisa ya nyare kubage kwenda kinga the Odinga's family now are part of the government ngande go yaro kiringa bono kubwatira na ngochiko gendera kobo mpaka engaki area nande turate bunga bono geturi ari kubuga na nararia yarachikubaga kwenda kigwa. Na page ya kane kote wanga polisi wapeleleza kanisa Migori kuhusu itikadi kali ayo namangana yege Kristo kose kanisa yo ime county ya Migori yerete abantu babere gusiria magimabo nabande 57 bakanyara goto origwa kose gukonywa na tukorigereria ase page yo ya kane ne bwata mangana mange anne mono omogiro obwa abaereria gose bali bakore mirimo asensemo yobochenu abanyagitari na county ya Nairobi MCA wa Kariobangi North afa akisubiri kupokea matibabu mate bono gusoku bono mo MCA go kwa kaganyete konyora mariogo no yako bemechando sana especially kero kene tu discuss tiga tukatebanga it's good abaraya bameke barwari wasichinya gitari barwari guchinya I don't know meta bandi buna bayigurigo mbako genda nyagitari chichire tiya bameke chinya gitari chibe condition like no ena ro murahi na bakwendo audumiwe kwarare tebanga tutake tukotigera abaiga bokonyora once na bakwenda banyoranga mario gotakorete kitayo is today kisi referral hospital KTRH erabe enyagitari era rigirio bungwene no bumo women rep na we bumo governor na we bumo jumbe na we bumo MCA
gose ne tebwati bintu bunebi tiga baraiba barosi chinya gitari echi to a point like omurai gose no yogusi tabwe ndikonda Nairobi ko ba treated iga gochaga iga asenya gitari ya gusi ba treated kire nya gitari to reconditioning ya na endera accommodate muntu onde bwensi gose borore bonde bwensi umuntu aranyara ko banga na harwarite na ndara nyoro bokonyi bonto tebenga gose ne Eldoret yakabwate ekifagete go pimo borore gete muntu rwarire kurugusiga from all the way from Kisii mpaka Eldoret for how long will it take kwanya umuntu sirire bugimanjira yes kwanya kugundo nk'abantu abangekera omubasoka no bateranira abantu aigase orugongo rwa gusini bakorese nyagitari atenweka ngeke tenweka tabona ngeke etare tubusongo because ngakibona umuntu bodaboda arabune kama gurugusi ajiko rutenweka butahambe na boko igungwaje amangana buna korende nekera tugutigana nayo daraja la furika kufuatia mvua kubwa jijini inse ase orugongo ruri kosekura se county ya Nairobi ndochinga chinsemo cha South B daraja ya nyarite gotubwa kigima igembura nyingi egotwa ase chinsemo nabo igo bali bagutumika mariogo yogotindia na barabu ni gondo che bakuburia nga waraibu waomba msaada kujikomboa kikamilifu nga nigo bakendete kuburia banyare kwegwa obokonyi elinde banyare kwitigana kwitigia ebinyuwa ebiga byogotindia ose gutumika amariogo yogotindia. Rais angazie biashara zaidi kuliko mikopo. Omurai wense aligereria biashara enchira ense ya Kenya ranyara gosona nesa mungana yo bonchoreria atigane nogo kabisa iyo ne page ya gatano nalimo gazeti ya Taifa Leo ayo na yanda mange nindo chenga naonyenga Trump kuongoza ulimwengu katika mazishi ya Papa Francis kena kikonya na koboliri nga Rais Donald Trump nerogo chikora omoyega abwa matanga aye Pope Francis kolengana ni gazeti ya Taifa Leo na ndocho mundu naraiga orase plot geteme ukutara machini gaigete merondo akoteba nga kukiendelea hivi itabidi landlord auze room moja anunue boat agoro bwato ikobono nga nyumba nzitali sitaro siribu ya chinga kechiga embura bona machanyarire goswa lakini abantu niko bakendelete guchandika kigima nkagirete nga ASH mo yechi gazeti sama no tugucha gukorera abukorende nabo gusogeri babire batatu bari bakonyorire tukorera ase mitandao yes asensemo ye mitandao abathi abantu mbaragaiga banyariko baga comment kidogo asensemeria asna share muga gose nanyariko bagingo share ai link yeito ndochegaiga omuntu kurkwanga nere kijana bazu nore me yomorobri omosani si melanin kuruchisa mochiri chiatara chatu batabanga tuned in pamoja yokarukwa omosani melanin alafu Eric Magare onyamweya yagotabanga kurwanya misaro basi akona sisi hapa Barnabas aratemoga konge kebaso agotabanga kuruchisa mochiri chia Doha Qatar erare chi kebaso igara chinse mochia Doha Qatar agotabanga no arime yomorobri kabisa agendete gotosonchaga na bari bonsi morasenka inchire seria rero tigankorere gaiga nande pakari tukuri yankyo inchenko kwa samu yenda na bairama gasana utarasieka kifanya ribo ere na bate bakoro bobasi banyankama Dominic Babu oyo iga bono kakete ngaiga agotebanga president boda Dominic Babu watching live from Keroka municipality wishing all the best to all boda riders in Gusii drive safe umetene ngana yengenjo sana drive safe igani gare omo chairman boda kuro ase chinse mochiria cha Keroka igonga bono tarabune kama guru oya natenwek chinse mochicha Masaba ose Masaba north nekira bona agotebenga abana boda bonsi banyare koendia chipigi ase chinchira chiri chingia chinga kiechiga nga drive safe agotebanga kurwa chinseme cho cha Keroka municipality no ari meyo morobero Natasha Mkiute agotebanga toto la Kisii kurwa kanyimbo Dabo Safi akamano agoteba buna botambe kurwa Egensembe Keroka ndani mbuya mono Kigima Rogers Nyariki agoteba kurwa Amsterdam noare nabande abange sana abontanyare gosoma chinga kechiga mbuya mono Kigima
abo na bonsi bali banyarire konyora ase chinsemo mbuya mono kendera gusanga naintwe na mumanyi agotabere na ziporoye aki akuburia igoro ye kanisa eye ekorengereria yeirete abantu babire bakanyara gusiria obugima bwabo nigagoteba boka tiga serikali erigie chisaine ange ne kanisa eye erigie tiga serikali erigie chinsana chirichire ange ne kanisa eyo kohene kiabuna abantu mbaiyo guseme birendete ye tigare taro ya abantu basiretia magima abo kishaka hola style anda kemere berenere karase getege ngaiga abantu mbare eratoke bare around ase gose baonchukana ine kanisa eyo bagendrete guchandika akege mambo ya mono sana na boy Richard Ongeri na Peter Orina Samson Migosi Ayera mbuya mono kima sokongendera gusanga na njokorende ndachikogenda omutimo komoke samyendero gote biringa okwaeri goikari tukoria ngyo nje ninjikoira na segekeke kirebusia sengo kubolia tobasaboska Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamuraba chekuya mandege uzito somya bamuraba chekuya mandege Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uragania bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex niyo muchuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Sha Ceramics ni gubago kwa a special offer. Bono iga asachi tile au no kugora. Chikaton emerongi toto nigo kwa grout. Kilo isato bosa. Kukura chikaton merongi tao nigo kwa chikilo isano na isato bosa. Kukura chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa chikiro emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende. Size endeonse. Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe. Chi wall tile, kitairi chanse. Nabo igo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60. Samange ba kresi mese number 0703 943972. Ajirago cha aseduka ya Abere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Zikun Clinic ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akurwa chinse chamaiko nigo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligiriria na kunenkia omuchando bomurwaire inyura nigo bakuringuria babwenia na kurwa amaliogo niguriria boni amaliogo niguriria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers kurengania cho amarwire yenda marwire abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litukuri ya Jumatatu guika Ijumaa gucagara chinsa ibere chamambya guika chinsa 11 chamagoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use ubakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isato ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye Skun Clinic asobokorari obuya minyoka. Vimat Adware and Plumber Center ineduka enene iwe konia ebinto au ebikiranu na ase amagoli amaya kegema nkoni bale chicho echichimanye kainemu na closed cables chichingencho au na echekerero echichikurwa ase chikambani au na asamagoli amaya kegema B-trap toilets boigo nkoni bale chi wash and basins chibirengo au na kurwa ase chikambani au mbabwate and wash cabinets kerero chingi ya kirage na echibirengo bigoromono tibweba amagoli abonigo agukwana no mubuko yani amagoli agukwana naye kegema nkoni bale shower mixers chekerero taps gusi ibitacho ebi ya kegema kurwasi company au koni bale ebinto byechibafu gusi bathroom accessories bunabono towel racks soap dispensers tissue holders nebinde ebinge ebiya ensemo ya kitchen gosecho kone mbabwate kitchen sinks chibirengo au echuchiro siri ekerero na kurwase chikambani au na si chibirengo beigoro mono mbabwate gate valves non-returns water meters foot valves PPR fittings HDPE fittings edukebo igo nkoni bale IPS fittings pressure fittings GI fittings ball valves nebinde ebinge mbabwate gutter fittings PPR rolls na PTG gutters asensemu yende mbabwate waste pipes asebo igo bakoni chitanki chamache chibirengo au asamaguri amaya kurwasi chikambani au nabuko batalera ase ebara ya kisi kisomo barabare neduka ya watu asenchira ekogenda daraja 2 echiro gosoba kire esimi ase enamba 0712242915 buigomba bwate urusagi ase ensemo ya Nyamira Vimad Adware and Plumbing Center asamaguri amaya kera engaki.
masomo na nine obumanyi na buborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwibori kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi na nene w'ikikosi cy'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduze chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egatie chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 ejitumela ase nsema ya Community and Online Working imiyeskuru yiga ya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumeka ari nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omoroki wa akwebundisa akwenyorera ubumanyi ubura mubeka silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkwegeli ya bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamu cha Cosmetology nigotokwegelia Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na boigo na Level 5 nyuranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati ubumanyi bonde obunge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 asabego tokobundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga na bono nigo intake y'umutinyu gatano egendrete eskure yigani yere kilomita ya munene uskuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanyi eri webekiri bagari lya asense yiga yokwerwanirira gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimero ao ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri miyensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas samo no guchingira ku mwaka muya ili wego kinemero yetu ao inyoranga nigo okonyora e channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia mwamogusi. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria ya Nugapesi. Nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato abokoreri bwayo buyakegima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea
nuga pesi etobwata bokorero boito gaiga na kubwa mono twakonyiro mugusia asa atambe twaberire gaiga ase getambe korwo mwaka 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga agwaka igoro mochando bwa esukari amo namoroira manga arese emebere yaito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia neseng'encho ataratarire nyagetari yaito yanuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo gokobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nirietaria ane igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana ari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde amokonje muno anjibwete nga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Ongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya Nuga Best nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nuga Best nige gotoka asama gacho Ouru Towers ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yominto Nuga Best nero yokere aso mochi obosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange naboko bakirisi gwetira chinamba cyabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwa kogwenia. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Eskuria Advent Hope yugutukatinsa mukiri cy'amariba nigo ekurwa amasomo asibirengo gucakira kirigense yani playgroup wika grade 6 asiskure yani go bwate obukoreri ao nabono mbabwate obukoreri bwa boarding ngurwa bali obosombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obukoreri bonde obunge nigo bagutukatsinsa mukiri cya amariba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakire esimigotera sichinamba cyabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamu chiri cha amaliba anaurabi kuburusobya bumano ayirira asaba leta kuruketa kirunje tatubera libageri kwakira bayibuli ngambia mono mwabere mo batwa abana kuikira bona iyo matoka twanda sumutimoko na togo chake tamwe gocha basabira bayibuli motoretera abana
amabagati baritonda mbogara make chibese tugusaba ni chibese chinke chire pocket friendly. We are CBC compliant na abariganira mwensi ase Advent Hope. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentere nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyubwate emixer iyubwochoganya chirangi wekabunuraganye ochoganiri erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale awatagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwatokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyegitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo eyego tumeka chimashini chinkongo ansukumuleka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru cyabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Inche no manyagitari irinike maubanye, omo director bwa enyagitari tukoroka HK International Medical Center erega igo muchito bosongo. Na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni goto gova services chiekerero tugotumia obobwenia bwekerero technology yo koligererio mubero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro muchanda twakwa amariogo na amarioga yaitu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura amarioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na amarioga inde ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande na leto kurusia somo chyo India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kyagera na ayemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department,
computing and informatics, modern and full equipped library, mechanical and automotive engineering department ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate time tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage M23 asama mabati aliaye chigage M23 babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green. Obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzitosomya bamuraba kikuya mandege uzitosomya bamuraba kikuya mandege. Karibu sana sensemo yo mweri yo moroveriga bwetwane ya getemendo changatinsa chirocho nego chikuminyoka kigima kurende seri tukuria rero nego ndachikurigireria egati ya manganari agenderete korenga gose ari abetetense ase chinsemo kiro tukurigireria ane muno ase aria ago trend ngamo nogo kwae gose gusira kwae Pope Francis na boigo buna okorarigwa kwa matangaye ayora chikokorekana rituko ria Jumamosi ewiki yega ayo twabere tukurigireria ase enonye chigazeti chirituko ria rero na boigo nege korwa akiene korwa ase aiga
ase rugungo rwa Nyanza mwanjo murigere ane mono kero tukurigere county eri ya Migori kobwatikana na kanisa kose abegenwa abedini yamo egotoka ase county yo ya Migori bono nga abantu babere banyarete gusiria amagimabo kobwatikana ano keringa banyarete kurandirigwa banyare kwengata goika omwali korende nigo abandi 50 na abatano na babere 57 abanyarite guturigwa na abanyanyimbo kurwa chinsemecho nekero bono obotuki obogenderete gukorekana aiga no naroranga mumanyo nyanchonori ereni gatebanga nga bado nonye emebere yatugite ngose babere batugite basirete nabo igokwanirwa ase compound eye kanisa yo nigo narasange keregereria iga nekiranyara goteba buna ikanisa yo mbabonete kurigereria buya ekanisa yo mbabonete kurigereria isiko ange nechinsemo echo chire aroro na boigo ngane chinsana chonsi chiri chonjokana ine kanisa yo elekwane kebuna kero kende monto ndegose mubirondo ratoke bomo oigeno otigarete abo ase compound yo nga onyarire ko toka na boigo onyare kumanyanga amaine umubaro w'abantu bari basireti ambage mabo engaki ongana na ikero tukurigire yakorengana n'abanyonyimbo na boigo abamenye bechisemecho ekyo barenge kwa muronganeria ngamo nakeria bagoteba nigo abantu abaiga basirete na boigo okwenigwa nigo baenete kwe asinchira etali endonge gusetari kubwatia richiko kiagera nganonye bario permit gose omonto risakariri bakoegwa nonye kurwa ase serikali ya confirm nga omonto getamane na usirire nande onyarire kwanigwa gosingo sirire chitari kichiko onyarire kwanigwa iga nande nigakurwa asigete bario permit nige gochiacha ekero omonto asirire ria gochikwanigwa obanto baganyerete death certificate bono inga chinsemecho nganonye n'abashirika bekanisa yo nigo egotokekana ng'abantu mba nyarite omonto nigakoenigwa omonto sire bugima bwae oenigwe abashirika bekanisa yeiga batari aware nga ensemo y'abantu bane mbamanyiti kikegendereta ase kanisa igo onengana yogoichane akigima na nekero tukurigereria nga bado enganeri ya Shakahola gose muchando ryo nyarete koenekwa ase chinsemo chiri cha Malindi ime county ya Kilifi nga bado abantu chinkanjire chitigarite na makwa yo chitigarite na mautayo nabo igo mebirende nga wetani chiminye wetane 450 bodies bado igenderete gutigara ime yechingendu au ime yense ya Kenya ngabono itaranyara konyora abanyene gwikira boniga nande okuburia ngori gusege kuro kerio tukonya kubatuka gochasoro mwancho murigereria igoro yechidini nga amanya umurandi ogo ningo manya olio gukora guchiase oburuti bwakale na kale ningo ekiagera chinga kichiga bono ababani abakene na boigo abo bolimo bonsi mbare egati yaito na boigo ekero ngotigana anayo na asense moyega yokunya kurigereria inchira abantu bagosiria amagema bo asenchira yobututukano nigondo chenga nande kurwa ase chinse mochiria kurwa se ward ya Keumbu egotoka ime ya Nyaribari Chache county ya Kisii na aboigo litukurigoro nigo abamenyi be chinsemo echo banyarite kuboka na konyora engana yogoichana ase mugako yomo asereta umanyekanete buna Evans Gichuru anyarite gutoka gusoma biro nyarite gutoka agasirete asinchira ere yobo tutukano bono nigo abanyanyimbo kurwasigete sini ekia Kisii Central banyarite kwikase chinsemecho nekero bono obotuki wachakiwe eri kwanekia gose komanya ninki kyanyarite kwira umugako yo Kichuru kusiria bugema pae ase enchira enkabuneyo David Masire nyamwaya iga ase tuachiriri tukuria rero na ase nyomba yo endu yane manene abuye somo gaka okomboete nyomba iyo okorukwe Evans Kichuru amenyire ese myaka ngebere tato ando mwako ina no bantu bae no bamenyete na barabuo barabeire ga sama tukamatambe na nene una tu abenyire nere ga ase kenyoreke omwako na bakorokana kobanga no murwire editi ya na bekorokana nga tiyarenge bia chinga kichi nyingo kanyana bagotara ne nyimbo lakini abwate mbeo una litukuria igoro na baroroka nete guje chiga gumbu asale ndete se nyagitari akarwariwa akaira na goja bono intutu anyore riboti ya bono mambinga umwaka Kichuru igaso kamambi achigwe konya
kurende chiteka bamuganya nyomba omongino yamuganya nyomba tachiti kwira na bwango chiarenge bono bwakire bono narira chikosoka nyora mwako na ara irisiku orete goti omubisia ekiara banyora ngusirire otuma abana baye bamenyete na abana agaiga abana kinyaruka isato obatuma bagenda mpaka sobo omugaka kichuru oteiba mure bamwabo kichuru kuruororo akara abatebigwa narieri bacha baika barete riboti nga omugaka uyo konye n'umuruire nande nanganyete kurubuoya okobaya amagosa abira atatu anene mono ekororokana nga akarumungino yasirete mbachete gotwara bwamatubuya na abana baye ebamo muremba berese nkayaye okoba arorokana tukororokana nga nabwate umusubati onde oyibamenyete nere gaiga bono ntwe amaene tuaene kiringa omugaka kichuru sirire kurende nababwate umubere uri omonyenga nyengu nonya na karaje tesenkeyega mungino yo era bagotema komoseri kuruga igara kini umugaka uyo igakyumbu onjo kana andira na gise chamara wakwanya orochire bono ekorokana ngumungino yago sinyiko moseri ekiagara nabwate omwana andarora n'umuruire asinyiko musiegera siku nege koro akyogo cyane umanje murire kurire nengore nene sana kujya ase inkeyo nekero obotuki obogendete gukoro nokugane waito nga oboene bonyare gutuka igoro yogukwa kumugako yo gichuru kurine nekero tugutigana nayo negati yayande amangi ali agendete kumurikero aiga sense ya Kenya nigo litukorigoro mu waziri oboborindi boime muske Onesmus Kipchumba Murkomen anyalete koroka obosio bwebunge nene nekero bono achete kwerera negati yari agenderete asensemo yoborendi aiga ase ense ya Kenya na boigo egati yari anyalete gukwanera igoro yokorikwa kwa bagambi ase chinsemo elio kogenderera gotingia oborendi ase chinsemecho should take serious consideration of the aspect of due diligence when appointing chiefs and assistant chiefs. And that is very key because if we want chiefs who will deliver, that's important. Chiefs definitely must be resident within the areas. Recently, in the hiring of chiefs and assistant chiefs in Kotulo sub-county, one of them was a lady, and I was very happy when we were releasing their names, to see that there is a lady from the frontier counties who was qualified and willing to serve as a chief, and I think these things will change over time. The other reason why we came up with NGAPU, the National Government Administration Unit of the police, to help the administrative units, is specifically for that reason, to help chiefs, regardless of their gender, especially enable them to do enforcement. You know that chiefs in Western recently and other parts of the country, including in Mombasa, their houses have been burned while they were pursuing criminals or trying to enforce the law on drugs and abuse of alcohol and so forth. So with the support of NGAPU, it will be easy for the chiefs to be able to do their job. We have also said that because the chiefs undergo paramilitary training, those chiefs that feel their lives are in danger can be licensed to carry firearm based on their request. And if that request is done, as you know, civilians make requests even at the moment and they get the license to carry firearm. So there is no reason why they should not be supported. On the issue of yes, in terms of where, if the assistant chief is acting and is from this clan and, maybe they have no faith, what I would say is that, yes, it is true that we should be... Gotigana nayo nekero torocho mwancho murigera koro achinsemo anene muno koro aiga ase county ya Kisii nekero abarai bagendete gukwanira igoro yo kubwatoka cheche basari hochase abarokigwa abichi sukuru koro abuna bono koro ase waderi ya Masimba Muskebos Mairora na Nyara kwerera buna abamenye gose bare abarokiwa koro ase ewodi yaye bacho bare konyora chibasari asa mutwa make ari busyo na aiga ndochinga ariuko ndere koro ase omo bunge gose mujumbe okitutu chache south omosike
Anthony Kibagende ne kerondoche nga nigo riukeri gari goteba nga kocha ase abamenye bonse bakitutu chache South nigo bono agoteba nga chicheke cheche basari chigo chikobwatukwa chitariki 24 eyo ngochaka rituko riangio oika rituko ria Ijumaa nga rituko ria Alhamisi na boigo tukurigira chitariki 24 na boigo 25 ayo chira chigokorekana ase chinsemo oinga igo omoyigo yugo kubatuka chicheke echo nigo ogo chigokorekana buna bono chitariki 24 gose rituko riangio chinsemo chiria cha Nyankongo Primary School gochakira chinsa ibere cha Mambia daraja 2 secondary school gochakira nga chinsa isato cha Mambia na boigo ntobwate St Joseph's Enyabururu primary na boigo rio Nyonka grounds na Araganga secondary school elio nerituko riankyo cheki cheche basari chigo chikobwato kwa ime yake tutu chache South na boigo kiweka arichitariki 25 ego chigotoka ime ya ATT Primary School, St Patrick's Secondary School, boigo Kioge Secondary, Iranda Secondary, Igege Chief's Office na boigo Riangoko Primary School. Ayo ngobwatekana goseri neriuko rirwete ase omojumbe okitutu chache South omoske Anthony Kibagende na boigo gotebanga applicants are advised to visit the venues as indicated nga buna bono chibekirego nabo ochinsa nga oteme korinda chinsa onyokoro momenyo kitutu chache South nande kuguchia konyora gose ko likete gose ngwanya rito apply e basari kero gochiko nyora lituko ria ankyo onyare korinda chinsa nabo igo otarire chinsemo echo chanyarete kubikwa roro igo mancho murigiria ayo negati yari agendete gotoikiraiga gose ari togendete gusanga nae chingaki ebune chiga na nekero tukurigiriria kurase serikali enene muraibwense muske William Ruto ere na nyarete goika asense ya China ekero bono korire etaro ya ego chiase chinse icho koseko chiasense yo elio kwene kia buna anochire korigereria aigati ya mangana ari aranyare kwene kia okugendera buna bono asense mo yechipara na boigo obonchoreria egati yense ya China na Kenya ngokubwatirana na tukurigera no nyene gazeti yerituko ria rero nigo yare kwera buna kampuni ya mokoro asense yo ya China nigo bono era chigocha kose yanyare gwesokia echakoimokia gose chakubokia chi hoteli buna bono hoteli ya Hilton na boigo Intercontinental Hotels echo chanyare teko ba chigosie kwa magega yokonyoranga niko chiarenge ko nganchiarenge korosia enibo komo ancho murigiria omuraibense chibicha chikubwate na nyare tegoika asense yo ya China na boigo nekira arigitie ngakoreta obuya ochaiga ase ense ya Kenya nigarenge na First Lady Rachel Ruto na boigo omowaziri omanene Kigima Musalia Mudavadi na boigo egati ya baraibande abange kurwa ase serikali enene
Mwemono sana omwancho murigirira ndutinga ayase etare yo nigo turache koba to kumurigirira korende na neno kunyoria nga nonye nabo nigo ndutinga already umuraye bwensinga chidilinchire anyalire gusaine kero anyalite guikaira agabu nga ibinto mbire nande banyalire gukwanira kerare ase ense yo ya China korende na mangi agenderete ase chinsemo nekero tore gukwanira enganeri ye kiombe kiri kyane kigusigetenete amatemwari ya serikali aiga sinsi ya Kenya amatemu ya kuruchi skuru choboroso chi secondary na boigo nonya ya TVET ekeri kyaneka ego ndochenga aikira pa ukwana nga esabute bwana itiko ba compulsory ase senior schools nga osekera barokyo gocho sa senior secondary schools nga nigo obono abarokyo tarira asuma bachiko kore isabo ngesabu ri bakore gwikira egrade gya kyanda nga nabo ikubakonya ase amatuko ale bosyo ndetse umwalimu gaiga umwalimu bwesabo na inde physics akoruko nga Albert Richoe niga gotebanga math physics tulipwe na ndiga gotebanga tulipwe vizuri umwalimu Richoe skuru ya Nyamururu niga gotebanga aba bakanwe biya bali bagosoma isabu abali bagosoma physics bakanwe biya okay ntoratebanga na bali mbisabu na physics boka lakini ekera orongelinga kikero kende nguchire atwara umuchando sana nene muno ekere gotukanga nonyene serikali yachakire oswana westwana ni kokosereria aborokiwa osekorokia aborokiwa nga esabu nenkongo igo mwalimu onde wense okore combination ya math physics math chemistry tubate math na emirimo yende ngabarimu abaigamba bwate kibarua sana nganonye nase umushahara na kike twaringe ukwana nganonye nase umushahara injira nere babonete korigererirwe kyagera na kongo sana ekero kwanyore nganonye society ni gebo kogosereria abantu bakobwa koroki wabaigani ko bagoche skuru bamanyete nga esabu nege ntege kongo lakini bono abali mumbaroro barau bagotema kwebereria abana baiga babebereria boroki wabaiga bakababwate chisabu echiga igo ngege tirongero igo mbali mundu bwese okorora gosomia esabu abali bonsi nkokora bali emirimo lakini abe esabu na barabu nkonyora bali kibarwege kongo sana metege Swahili nabo konyora ngomuntu nabagukona nabo moroki wabasome abwate bwango nabakwende somere ni gitabu abwate lakini kiro umwalimu akumura kwanyora ngeko baraisi lakini esabu mwalimu nabagotoka aegeri airorere atere arosi bakogotera gwechi formula lakini nande bado kwanyora ngabana bande agoteba nganchi yaya esabu nenkongo lakini rende utagoteba nga gochesa abalimu bonsi nigo tokunya kubasabira mumenya amatuka mangi abalimu bonsi bagosomia emirimo ende yonsi ase chiskuru kurasa abalimu bane abalimu bago ayorio ndigereti na mwalimu bonde wensi ombwatete chinsa chabono mambe bagende kumenya amatuka mangi kiagera uko imagine nyatari umwalimu ori gokwebereringa ike Swahili manyaigana iga tumia wasomi gufasi wasomi go literature kosenengi wasomi go geography kwa manyanga ngakichindo chechiga chikoba biology na kiyo mubiro go kwaligasi lakini onye bimerie bigatukurigere na ki ebinto bige ngaigo abalimu bonsi nigo batwarite libagari nene elio gotokini agosiko gokini aye baka ole buno ole igo chinga kiechiga imagine a life where oiboire ogakina otacheche school endeyonsi ugosanga n'abantu of course naboko bawaisi gose nabokonyora obumanyi bonde kurwasa abantu tatigo gocha kwanyora nga knowledge yega yeskuru omuntu akonyora nguchere yabeke tofauti enene ase obugima obw'omuntu igo wanje murigeria abalimu n'abantu bengincho litukerigaria rero litukari okorigeria abasae nokonya kubatenga chinga kiechiga nechingo korende enyara gutwara oboremu wanje murigire nonda chigukorera umurobere bweri tukoria rero igabo nekirongo kwireneria mbia mono kigima asie okugendera kotigara ime ya Getembe TV ichinga kichonsi igo nkobaireneria bonsi bari banyare kwenekia chibicha na marioge byawekere hanne mono Wilfred Matundra kurasi studio ya Kavere nenche nigongorukwa Matilda Obaigwa kendera gotigara ime ya Getembe TV chinga kichonsi Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba
bachikuya mandege usitosomya bamura bachikuya mandege. Sha Ceramics ni gubago kwa a special offer. Bunno iga asachi tile au nokugora. Chikaton emerongi toto nigo kwa grout kilo isato bosa. Kukura chikaton merongi tao nigo kwa kilo isano na isato bosa. Kukura chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende. Size endeonse. Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe. Chi wall tile, kitairi chanse. Nabo igo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60. Samange ba kresi mese number 0703 943972. Ajirago cha aseduka ya Abere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Zikun Clinic